Ngoika tore abwo ngaete ekero togokwanera abwo. Yes. But then for me ekero toiboretwe aria um, egento giankonyete na abalimu aba advice togenda esukuru. Mm. We got some scholarships togasoma aria bogere Mhm. and the fees yarenge inse emiaka eria. Okay. Nkaenda high school tata nagatorire echae aria ke- kericho Mm. I paid my fees nkaminyoka aria mama na naminyoka ebiombe ba mama naraonetie engaki eywo ebusa Okay. tari engaki ya rero Mm. um, my late mother Yes. Eusebia naonetie ebusa so he used to pay my fees to anda naende echallenge ekaba sana Mm. Erio noroche bono ase eme- ebusa ekooni omaete okonyora emeseke nere ebuchete Kabisa. so ning'inyorete incident eyemo pa bwa Brian twariete emese tokoria emeseke na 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 amapera nao lunch Ehe. gwaturumbokia eh, ripera na ebusa Kwaminyoka Nono esukuru. emeseke kwanza tari busa tori koegwa busa ebusa niyo Eh. abanto bakoegwa echibesa Eh. lakini bono aye na emeseke eria batigairie aria okoenda aria goeta goeta nero kwaenda esukuru Koirana esukuru. Bono omogaso otindete lakini mwalimu. Bono amapera narenge amarabu Eh. nigo amapera amarabu agwansa sana Right. ogoturumbokia that's an expensive lunch Eh. bono nabo twamenyete boigo Sure. but I went to school I managed to go to primary high school Mm. uh, nkaenda aria Thika I schooled nicely nagote Yes. challenges nchiaye nko Aha. lakini ngoikoba narenge Brian to my school Mm. especially to my high school Okay. because ntwangonyara gokoba nonde it was far All right. and aba ba Kenya they are very good people Eh. konyora omonto agokobwata okoboko ogotambokia epara Yes. they are very sympathetic kind Aha. people Aha. and that's the way in 4 years inche tinkobire gochia school Mm-mm. nagaikire busy Thika highway aria Yes. omonto onyora nabere strand bori where are you going namotebia ase ngochia Mhm. Either abagotambokia for free Okay. Nyasaye abasesenie Amina. nkaenda Thika High School I went to my high school, my, my, my university I went to Kenyatta University Ehe. 4 years I went there ngasomera egento ekorokwa egesongo literature Okay. bono nkakwana kwana ebisongo ebi noroche naye Eh. lakini maiso takoreti ki Taiyo. bono naye ngosoma ebinto bikorokwa enkunankuna ebi bikorokwa braille All right. kuna amasomo tokanya tagora gochia moino tinyoreti first class rinde nanyorete rende eh, second class apa igo naetete Igo Brian. nkoetete kabisa. Ng'akerwe chingobi. Eh. Bono nabo nakorete korwa aria amang'ana akagwenera and then nabete ase nkarikwa obwarimu. Aha. Me have been a high school teacher. All right. Um, nasomirie abana Nyamira Tech yakorokwa Nyamira Technical abamura aria kabisa. Eh. Naende nkachakereria naro nakunera abana egesongo bagaeta ngateba yaya isani tiang'ende inche gokonya abanto baito bakorokwa abaremavu. Okay. That's why I found my way into the Eh. dis disability now workforce. Okay, okay. Igo kware gosomia tuje esukuru kawaida abana Eh, ba ka bata batamanyete noborema. Bari batamanyete noborema nabo bare Eh, ngokumi eh. lakini nabo bakumiri beta. Egesongo kero nabo kware kobabwatokera kweri kweri. Eh, bwatekire egesongo chicomposition yari Yes. ba chiri set books Eh. babo bitabu biri mwabisomete biro bichire omotwe. That is interesting. English literature goika omaki assignment, eh, osome composition. Eh, how are you doing that? Eh, bra Eh. ntaragotera ki komaki ebitabu ng'inyorete ekero narigetwe ritang'ani nachete Nyamira Tech. Eh. Abari nabwatire okoboko Yes. with my wife Eh. nere akorokwa Stella. All right. Tokoenda iga aria omanyete korwa egeita noroche buna mogo enchera esukuru chiagachire Mhm. all of all the eyes no chigo face Yes. gotira aria kabisa mbwatire okoboko the school came to a stand still Aha. ng'aki enyangi yachana inde Eh. tiri bwari nkosoa ofisi obuya omwalimu oria ngo Mr. Omariba namaete na namaete inki special education Okay. lakini nabwate chichallenge na abalimu bagachire baratake ase bori omwalimu oyo Eh. na omwalimu bwa ekeene Gosomia are bori ase eng'e. akona gokwanera abana ebinto bitaiyo Mm. anyare gokwana egesongo Eh. but uh, we taught English Eh. nasomia amura and I imagine nabwate egento gekoro I, I'm an artist Okay. drama that was my area music Yes. chipoem echi gana chinakairera abana masakara aichire ari Brian Eh. eh igo bono te ko- kota- gotwara oboremavu community Yes, na bono yes. obogima ebwera Mhm. igo ogotwa okobotwara another approach Alright. so ebitabu used to mark ebitabu birobio okay eserekari omanyete ekere gokori goturika omonto oremarete nkomoeria omonto korokwa assistant Alright. Alright. allowance gake gokomwakana Yes. eh, gwagoetera asore um, eh, bono omonto ore noborema ore noborema otari korora otari koigwa ogotumeka ewheelchair abwo mbaire Mm. ya assistant tari bonsi bakoegwa assistance Okay. so okoegwa ore allowance kwate kwarika omonto onya gokosomera Aha. so gwasomerwa ebitabu mwamaki nere Okay. eh, but, but that, that is the way to go All right. All bono right. nabo nakorete nakorete Ehe. eh, no my girls and my boys eh, 10 years tinsomi gwetani Yes. lakini make sure nimkobara ore yasoe kerasi Mm. ebisamaya Yes. aigu naki ngodeliver Uh-huh. noe togoteba tari inability Yes. we are able Okay, all right. Mm, we are able Nanchire omogano ono bw'ogosegeta okonene Yes. naende nanchire ng'a at least ntobwate ebinto gete in common buna bono emeseke lunch ntwariete Ruth takomanya mang'ana ayio omanyete. Ruth no. Ruth nomaete omosekeni. Anyeroka expensive Eh? lunch. Eh, that's a very expensive lunch for us those days bwana. Alright. God. Ase eng'encho ebiro torente egento eke bwango tonka Eh. bono kwanyorire emeremo aria ase abisi ya disability Mm. eh, designation yao nereri exactly naende emeremo ki mokonyara koba mogokora? Bono nche nkorokwa senior disability services officer Alright. as National Council for Persons with Disabilities Kisii. Yes. Eywo bo oywo bono na omonto otenerete ako the county coordinator. Mm. So it's a variety of things ebinto na ebinge togokuna. Mhm. Togochakera korwa buna rero tora nogosemia. Yes. Eywo bono ekorokwa advocacy and sensitization. Mm. Bono naende nabo togosemia omogusii naki akomenya na omoremavu, naende naki omoremavu akomenya na oboremavu, Mhm. alafu ekere twarure abwo ase awareness and sensitization ntobwate bono services. Mm. Ko ebinto mbire obo obokonyi mboro gose obokoreri mboro obore ase obisi. Okay. Obwo naborobwo you want me to enumerate eh? Mhm. Nabo nkobibara. Mhm. Ase obokoreri tore ase obisi ya riria bono ase togoteba ya disability, Mm. number one ntobwate egento ekorokwa buna registration. Mm. Abaremabu ebakoirikia nambare nobore Noborema. noborema. Alright. Niyo egochakera ase assessment, nyagitari kwakorerwa assessment kwamanya koba rikomere na nobwate oborema, bono gwacha aria obisi twakora.